wabarakatuhu. Eibar ze gurúfottú Mog bagir fúañti zadde uún óileuk, yáto Borma sorkaror fúañti zaiyóre Mog bagir mukhálafotor mazé moredde uún óileuk, manúic uúnore cóhid hoó zaibou né? Ze honó uggwá musolman honó kaferor fúañti miliyóre musolmanor hélaf kital gorá, endilla honikka gorí táikle dóre manúic íba murtad ói zaiboi. Kaferor fúañti mili musolman loi lorai gorá, la yajuz, honó surotor mazé. Endilla zodi gorí táikle dóre manúic íba kafer ói zaiboi. Lan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Há, kaferor fúañti miliyóre kaferor hélaf lorai kital gorí faribó né? Dóro ehón mesal diyó, Mogor fúañti mili, au Bormar hókumor fúañti miliyóre Mogor dóit, endilla jaiz né? Foila nomboror mazé musolmanottú kucíc gorá foribó de éçe no bazibálla. Baza foredde óile faribó kital gorí diyan corotor uore. Zibar fúañti miliyóre lorai gorí íbattú íba mozlum ówa foribó, zalem no. Éçe uggwá zalem, uggwá mozlum. Tuáñttú zana foribó éçe zalem honnán, mozlum honnán. Toi zibá zalem óibo honó surotor mazé, íbaye kafer loi lorai goillé yó tuñí zalemor sáñt di no faribá honó surotor. Dusára corot óiye de, íbare modot gorónor mazé otóba íbar fúañti lorai gorónor mazé musolmanor maslahat aá foribó, musolmanor faida ówa foribó. Main sual de óiye de, éçe zodi moijjé de íba cóhid óibo né? Na, cóhid no óibo. Cóhid óiye hoibá de yián duror hotá, yián hukman cóhid dóribo ni íbare? Hatta ke kuffaror mukabelar mazé musolman haça háli íbare cóhid hoi no fare. Íballa cóhidor doroja Allattú maga fore de, Allah íbare kaferor fúañti mili kafer loi lorai goijjé, éçe moijjé de óile abadan honó surotor mazé íba cóhid óiye hoi no faribá. Sual aiyé de íba Allar éçe cóhid dóribo né no dóribo? Kiyólla? Hádisor mazé aiccé, "Man qatala li i'la'i kalimatillah." Zibáye Allar rastar mazé lorai goijjé, honó goroz nái, illa Allar kalima, Allar din, ór mikká bolond óibolla, galib óibolla. E moksod loi lorai gorí zodi haça hái de óile íba Allar éçe cóhid. Acá gorí buzí faijjó, wallahu a'lam.